iti agtultuloy a panangipapaay ti JCQ ANSAGAY FOUNDATION. Babaen iti panangidadaulo dagiti executive producers ada Mr. Amante Ansagay ken Mrs. Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA ti tulong kadagiti kaprobinsyaan nga agkasapulan ket adulat tamet dagiti kakabsat a mangayat a mangipaay tinayo na blessings da adagitoy ket kalikagum da iti tumulong kadagiti nakurkurang laeng ti pagkasapulan da iti innaldaw-aldaw. Iti karaytoy a gift-giving activity ti JCQ ANSAGAY Foundation ket tinagbalin nga sponsors ket the Mr. and Mrs. Aquilino Ancheta manipod iti Delano, California, USA aditoy iti napalausmet iti panagyaman dagiti naipaayan ti tulong. Agyaman kami apo ti inpaayo kada kami nga ito intulong yo. Pagyamyamanan mi apo ti inpaayo nga ayat yo kada kami. Ta maramanan mi manen ti banbanog yo. Ilagang tinaganda apo Aquilino. Thank you Manong Aquilino Ancheta. Ken Manang Juliana nga bakit mo agyaman kami unay ti as-asiyo kada kami ni Apo Diyos ti mang subsubad kada kayo titultulong yo kada kami manang Manong. Thank you. Nimbag nga rabi tay amin no rabi yu ditaw no aldaw ngam ala pagyamanak la unay kapit ti kwa interview nga tulong kada kami. May panggap dati kasto nga problema. Pagyamanak mo na kapidwa. Kilin. Manang huling Manang huling. Awan, di ka makatrabaho at kasto mo ti tiyempo. Okay lang. Di lang, boss. Tagundaway gagayem ken kabsat ket datayo ditoy pagtaengan da Mrs. Marlene Aquino nga isatata iti maipayan iti tulong karaytoy ket naggapu iti biang dagiti sponsor iti karaytoy nga episode ti JCQ ANSAGAY Foundation babaen kadagiti agasawa ada Mr. and Mrs. Aquilino Ancheta iti Delano, USA wenno iti Delano, California, USA gagayem ken kabsat. Agyaman kada kayo, tulong yu kada kami. Okay, sige lang. Ituloy mo na. Ituloy mo. Hansi lang paragyawan mo. Sige lang. Ada dun to mantitag, baka barbarang mangtad to da Sir Amante. Wala. Kayat na namin nga makita di panagyaman nyo kanyada. Agyaman na kada kayo amin nga nang tulong kada kami. Aquilino Ancheta, agyamyaman na kada kayo. Tawang kami dito yun, handa kami nga tinulungan. Okay lang. Kaya pa. Kapi na namisuda, mana. Kibali ang kalumilat. Awan ko na. Awan nga ilang nang tulong kada kami sir kiti nito ko padre ka nito. Da kayo ti bale dagada dito.
Nagyaman met, dagiti nagbalin a recipients, iti karayte a gift-giving activity, karagiti mangidadaulo, ti JCQ ANSAGAY Foundation. Ma'am, sir, thank you. Dagiti ipapayo kada kami, ti anos yo, ma'am. Ti anos yo nga ang inangited kada kami, ti tulong yo. Ket agyaman kami, tamaramanan mi manen, ti banbannog yo, ma'am, sir. Ket ni Apo Diyos layan, ti mang subsubad, mang tartarabay, ma'am, sir. Kasi Thank you. ni kwa ansagay kabagyak di kita. Thank you. Agyaman na kami ti tultulong yo ko na kami. Karigiti so amin gagayam kaya na kabsat nga sponsors iti JCQ ANSAGAY Foundation gift giving activity kayat miman iti agyaman kada kayo gapuanan na taadon dagiti natultulungan tayo gagayam kaya na kabsat kaya adupay dagiti agkasapulan iti tulong umuna nga pagyamanan tayo iti biyang dagiti executive producers tayo ada Sir Amante Ansagay kani Ma'am Odette Ansagay manipod iti Reno, Nevada, USA gagayam kaya na kabsat nga isuda iti pangpangulo iti karaytoy nga foundation gagayam ken kaabsat. And of course mga kaibigan, diri sa amin mat nga mangipapaay iti tulong wenno sponsors kariti maipapaay nga groceries wenno digiti ag-agas gagayam ken kaabsat. Iti family big suit gagayam ken kaabsat iti barangay Sangil, Bacarra, Ilocos Norte kat kayat da iti agyaman iti biyang dagiti nang tulong kadakwada ada Sir Aquilino Ancheta iti Delano, California, USA. Kas makita tayo gagayam kenap sa ti sitwasyon iti inda panagbiag ket talaga kasapulan da iti tulong ket sapay kuma ta dagiti agbibuya iti karita gundaway iti JCQ ANSAGAY Digital Media Production ken iti JCQ Online TV gagayam kenap sat ket matignay kuma iti detoy riknada tapno ti kastak ket adadupay iti maipaay nga tulong kadakwada gagayam ken kaabsat. Kas mangidadaulo iti JCQ ANSAGAY Foundation iti pagilya na Pilipinas gagayem kirabsat ket kalikagom ko iti agunnoy kada kayo gagayem ken rabsat tapnon digasta ket matulungan tayo dagiti daytoy nga pamilya iti lang ti pagturturogan nyo no kamanang daytoy ti panakasalasyo alawen la. Okay, ken kas makita tayo gagayem kirabsat ditoy iti pagturturogan da mga kaibigan. So napalaos iti panagyaman dagiti pamilya bigsot. Sika sir, kayat matagyaman. Okay. Siya ay Angel. Yam-yaman at ti ano siyo kada kami. Nga ang tulong kada kami dagam ti nang may patak diretso balay me. Angel Kilino Ancheta, thank you. Ayan anos kada kayo. Da kami awang kam kumay tinudakhan. Taga ano kayo manong? Baka banay di sir. Ayan no nga barangay. Jay barangay binangag. Angel, thank you. Alawan la. Akan anos ka kada kami. Buong pamilya dadto yan. One sir. Alawan. Angel, anos ta imbagam iding ito pag yan nami. Thank you ta naipatakder mi ti balay kunto. Alawan la, thank you man. Thank you sir. Kas nakita tayo gayem ken kabsat medyo emotional da mga kaibigan iti karita gundaway. Gapuanan na ta gyamyaman da iti pamilya Ancheta gayem ken.
sige lang. Di amlat nang ikasala lang ta, Jim.